Mũyumbe wa Kibwezi West, Mwengi Mutuse, nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba kũkwata mbau silikalĩ ya William Ruto kwa kĩla waweta kana mbaĩ ya Mũkamba ũnyuvaninĩ mũvĩtu ĩnakwatie mbau mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga, na ũla yu wĩ nthĩnĩ wa silikalĩ ya Ruto, vala waweta kana Mũkamba nde na kĩtumi o na kĩmwe kya kũlea kũkwata mbau silikalĩ ya oyu. Mwengi aineena kĩĩ, kana aneena kĩĩ kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko wodinĩ ya Kaui, Kitui West, vala wenda ateti Ũkamba maeke kũvũa mĩlatĩ ya silikalĩ nene ta maũndũ ma ũiiti ungu wa walany'o mweũ wa SHA, vala ĩngĩ wakũlya ene nthĩ kwĩyĩandĩkĩthya nthĩnĩ wa walany'o wa ũiiti ũũ wa SHA. Onesmus Kyalo na maũvoo aa. Kuna anengani ma malaa visa. Mũyumbe wa Kibwezi West, Mwengi Mutuse, nĩwenda Akamba kũkwata mbau silikalĩ ya William Ruto mate kũvinga silikalĩ ĩsu kwa kĩla aweta kana Akamba manakwatie mbau Raila Odinga ũnyuvaninĩ mũvĩtu nũndũ wa kwaa kwa Mũkamba nthĩnĩ wa ĩthangũ ya ũkũni wa kura, na yu Raila Odinga e nthĩnĩ wa silikalĩ ya William Ruto na Mũkamba nĩwaĩle kũkwata mbau silikalĩ ĩsu. Tumekuwa katika siasa ya upinzani tangu mwaka wa 2007, tangu wakati Mheshimiwa Mwai Kibaki alitoka kwa uongozi. Na tumeona kwamba kila wakati sisi tunamfuata Mheshimiwa Raila Odinga. Mheshimiwa Raila Odinga, kura ikiisha, yeye anaenda anaingia kwa serikali. Tulimfuata mwaka wa 2013, akapigana na Mheshimiwa Uhuru. Wakati kura iliisha, akaenda akafanya handshake na Mheshimiwa Uhuru. Tukamfuata tena, sasa amefanya broad based na Mheshimiwa William Ruto ambaye ndio rais wa hivi sasa. Sio, hakuna kiongozi hapa Ukambani alikuwa kwa ballot. Yule alikuwa kwa ballot ni Raila Odinga, ndio tulikuwa tumemfuata. Sasa kama mwenye tulimfuata na tukampigia kura ameingia kwa serikali, ni akili ingine gani ambayo tunafaa kutumia kujua kwamba hata sisi tunafaa kuwa pale? Kwa sababu huyo ndio tulimpigia kura na tayari yako kwa serikali. Hakuna kiongozi wetu alisimama kura. Wale wetu walikuwa wanamsupport. Mutuse aweta kĩĩ kavindanĩ kala ekĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya mathiko wodinĩ ya Kaui, Kitui West, vala waweta kana Akamba methĩĩtwe me nza wa silikalĩ kwa ĩvinda ĩasa na nĩmaĩle kũlika nthĩnĩ wa silikalĩ no kana makwate maendeeo. Mũyumbe ũũ wa Kibwezi West nĩwendaa ateti kuma vaa Ũkamba meke kwĩkĩa siasa nthĩnĩ wa mĩlatĩ ya silikalĩ nene ta ũla wa kadi ya ũiiti ya SHA, ĩweta ngalama sya ũiiti syĩ ĩũlũ mũno na Akamba mayaĩle kũvũthya walany'o ũsu, ĩweta nũtetheesya kũola ngalama sya ũiiti. Na nĩenda ũkũlya andũ maitũ ma siasa, mwĩkalĩkye siasanĩ mathayũnĩ ma andũ maitũ. Kĩtumi kĩla mũthenya twĩkũna harambee sya mbĩlũ sya sivitalĩ, na nĩ nzĩa mũndũ kumya silingi 300 na athi sivitalĩ aikwata mbĩlũ ya silingi 300,000 na ayĩĩvĩwa nĩ silikalĩ. Kyu nĩkyo tũkwenda. Kwoou nenda ndĩkũlya andũ maitũ mwĩkongele siasa kĩndũnĩ kĩĩ. Mwasisya statistics ila syumisye yo, kaunti sya Central Kenya, Mount Kenya, nĩsyo itongoetye kwĩyandĩkĩthya, nũndũ nĩmesĩ kana kĩndũ kĩĩ nĩ kya kũtetheesya ene nthĩ mũno mũno ala mate na ũkwati wa kwĩana. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana nũkũtetheesya ene nthĩ kuma kĩlĩonĩ mbunge kyake kya Kibwezi West mbee wa 10,000 kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa walany'o ũsu wa ũiiti. Nenda ũkũlya andũ maitũ ma Ũkamba, Ũkamba wa Masakũ, Ũkamba wa Kitui na Ũkamba wa Makueni, na mũno mũno andũ ala makwa nĩtongoesye ma Kibwezi West, twĩyandĩkĩthye kwa wingĩ kĩndũnĩ kĩĩ kya SHA, Social Health Authority, ĩla nĩyo SHIF. Kĩtumi yake nĩ kwĩthĩwa kana nĩ silingi 300 kwa mũndũ ũla ũte na payslip. Nĩ mbesa nini mbee ila tũnatũmĩaa kwĩyandĩkĩthya NHIF. NHIF tũneeyandĩkĩthasya na silingi 500. Kwa mũndũ ũla ũte na payslip ũtathũkũmaa, nĩtũtheeisye wethĩa nĩ silingi 300. Ũu nenda ũmũkũlya kwa ndaĩa wĩyandĩkĩthye. Kĩtumi nũndũ weeyandĩkĩthya ũkeethĩwa na kaadi ya kũkũũngamĩa sivitalĩ ĩla wathi kũitwa. O na ethĩwa waĩte cancer, o na ethĩwa waĩte pressure, o na ethĩwa waĩte maũũ ala tene matanaethwa me ungu wa NHIF, yu katika SHA, maũũ asu makethwa makavĩtwe na nĩmanenge mbesa nzeo. Ethĩwa na mwaitũ mathi kũthyũmũa, ũkethĩwa wĩ mũĩvĩe ungu wa kaadi ĩsu. Kwoou kaadi ĩno yĩ na manufaa maingĩ mũno vyũ. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.